Andrzej Dragon z Bagien, Garce. Do pustacie przed zachodem wieźli garców pełną skodę. Prosto z rybnika, z fabryki, rondle, kastrole, ciajniki. U okropnej było uciechi, były wiadra i warzechi. Pustacianie borocy nie spali już łod północy. Łod wieciora przy stodole była żratwa łokastrole. Drugo żratwa przy garazi całą noc łogarcach gwarzy. Jak się rano rozwidniało, przed sklepem jak w bozi ciało. Garną się ze wsieckiej strony, idą wdowy, idą żony, idą ojcowie i starce, idą po wiadra i po garce. Dowiedziała się ciadeczka, że w pustaci są i wiećka. Idą biedni i bogaci po blachocie do pustaci. Łodewżyła Jadzia wrota, wgarbała cało rota. Ciśli się głowa, nie głowa, lament, jęk na święte słowa. W samym przodku byli wryci, silni ręciści i emeryci. W sklepie zduszno przy blachociach, potem zalewało w łociach. Biedne były stare matki, potracone miały siatki. Porozplotane ciopy, ciopki potracili chłopy. Ziodyn knefla przy kabocie, ważne, że będą blachocie. Za sklepem na brzegu leżą spocuni na śniegu. Z pustaci łot pawilonu, ku trzycatku i ku groniu, w dolinym kopanicami idą transporty z garcami. Idą do domu zapasy, bez spokój na wieczne ciasy, bo ci za miesiąc, ci za rociek, doma przydo się blachociek. Czytała Kasia Rudzka-Ryś.